Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, tasukkuru maraja lao ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu Puang sewwae, iya de'e gaga wedding risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala bawang. Massalawa mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sining silessurekku yang karamasei ri Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah, sirentuki pengeng ri channel Suprianto Laol Makassari. Mamuare iye channel e weddingngi bermanfaat, makkeguna lao ri idi maneng, terutama ri sesena to mabbicara e. Dan sebelum kita lanjut kepada pembahasan kita, pada biasae, aja tellupai untuk mensupport iyewe channel e, carana pada biasae. Ya, de' to wellau rekeng untuk subrek i, apa namanya itu, subscribe. Ya. Naikia yeko tapoji bangsana, video-video bangsana ye, atau ada video yang kita suka dengan channel ini, idi mani bawang, nasaba tujuanna ero subscribe untuk mendapatkan pemberitahuan. Lolongekki rekeng pemberitahuan yeko engkasi video baru uupload. Nah, jadi dena tama tasappai matu makkeda aga si videona ro berikutna ro. Tappa engka menre okko HP ta makkeda, oh, Suprianto Lau Al Makassari mangupload si video, video mappakke judulna he. Nah, tapi yeko tapoji channel e, tawerengi like, yeko engka, apa namanya, fakkutana-fakkutana, tataro bawang yeko kolom komentar yawaro. Ya, yeko yulle baliwi, yulle jawabwi, lei baliwi, lei jawabwi. Yeko de rissengi, aga liala jawabwi. Apa kono de rissengi, aga napaloki baliwi, manrasaki tu. Mesa matutu pero mani. Nah, oke, kita lanjut kepada pembahasan kita. Jadi pembahasatta iye ri laleng wettu cinampe e iyanaritu engka riaseng istilah ri yang menjadi kebiasaan kita sebagian umma sellengnge ri Indonesia, iyanaritu engka ritella tahlilan. Nah, nasaba engka to biasa makkutana makkada, maga hukumna iyaro tahlilangnge. Maga menurut tanasing pendapatta tentang tahlilan, engka metto nappagurang iro Nabitta yasengnge tahlilan. Nah, maka untuk ifammulai bicaratta ri laleng wettu cinampe e, rifahang iro jolo makkada pole fegai dasar bahasana iyaro tahlilan. Nah, dasar bahasana iyanaritu tahlil. Iresengnge tahlil iyanaritu la ilaha illallah. Jadi di Arab itu, di dalam kaidah bahasa Arab, engka to weddingngi singkat-singkat. Jadi singkatan daripada la ilaha illallah itu adalah tahlil. Ya, kalau alhamdulillah, tahmid atau hamdalah. Nah, bismillah pun begitu, engka to singkatanna, bismillah disingkai mancaji basmalah. Ya, apalagi subhanallah disingkat mancaji tasbih. Nah, kalau Allahu Akbar singkatanna iyanaritu takbir. Makana narekko engka makkada takbir, makkadaki Allahu Akbar, aja to sigora te makkada takbir, makkada toki takbir. Karena iyaro takbir singkatan dari Allahu Akbar. Maka la ilaha illallah ini engka singkatanna iyanaritu tahlil. Jadi narekko mabbicara hukum tahlil, ya, sitonganna, degaga rekeng hukum makkada fekko hukum naro tahlil, nasaba iyanaro tahlil e, iyanaro kalimat la ilaha illallah patuoki idi rupa tauwe. Ya, iyanaro kalimat tahlil patuoki idi rupa tauwe. Yeko de nangka ifuada tahlil, bettuanna ada Puang Allah Ta'ala yang ngakui sebagai Puang sewwa, maka de napatuoi Puang Allah Ta'ala. Mapahang ri seseta makkada, iyaro rupa tauwe, yekko melo'ni laifessu mita tajang pole ri Puang Allah Ta'ala, engka perjanjianna antara ata na puanna. Engka siakkatenningan, aga siakkatenninganna, sijancinganna ata na puanna, makkada Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Ya, maka mappebali maneng rupa tauwe, qalu bala syahidna. Fada mappuada sene, mappebali ni iyaro para roh-roh itu yang sebagai calon manusia, calon rupa tau, melo ni lefessu ko mita tajang, Makkedani, "Qalu bala syahidna." Bettuanna ada makkeda, "Iye Puang, usabbini makkeda idimi Puang." Maka napagguruki agamata, engka ritella tahlil untuk menguatkan iyaro atitta, akidata, makkeda tahlil, "La ilaha illallah," degaga Puang wedding risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi narekko mabbicaraki hukum tahlil itu, mungkin weddingngi makkeda yase'na wajib. Ya, bahkan sifat otomatis, ya. Ya, yang ketu makkeda misalnya engka sewa-sewa, iyarega aga-aga otomatis iyaro. Ya, otomatis. Asal engka rupa tau tuo mesti tahlil. Ya, itu pada dasarnya mappakkureke nasaba tasseddie rupa tau dalam satu jiwa itu tidak bisa melihat cahayanya dunia ini kalau tidak mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Ya, magami pale nangka pale engka yaseng agama lain tania selleng, de napuadai kalimat la ilaha illallah. Wattunna narekeng messu mita tajang, nasaba pengaruh lingkungan. Pengaruh lingkungan sehingga menyebabkan lesse pole ri agama napuelo'i Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi narekko mabbicara tahlil ki, iyaro tahlil e hukumnya mungkin riase'na wajib e. Ya, bicengnge engka yaseng, yase'na, hukum yase'na wajib e. Maka yase'na wajib e, idi ri sellengnge, wajib ki tahlil. La ilaha illallah. Nah, dan apa namanya, iyaro kalimat la ilaha illallah, narekko tuli ifuada ri lalenna atuwongetta, weddingngi nafatajangngi iyaro atitta, napermantap teppetta, ya, teppetta ri Puang Allah Ta'ala. Masih makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidu imanikum," fakabaru iro teppe'mu tu mennang, "fa aktsiru min qauli la ilaha illallah." Ya. Magi batena perbaharui ro teppe'e, ifabaharui ro teppe'e, fa aktsiru min qauli la ilaha illallah. Ya, famegai ro puada kalimat la ilaha illallah. Nah, ini dasar pertama. Magi na mega tau, engka tau memang nala wirid khusus itu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nasaba parenta pole ri Nabitta. Ya, jaddidu imanukum, fa aktsiru min qauli la ilaha illallah. Ya, fakaburi teppe'mu tu mennang, nasaba mupumegainna baca la ilaha illallah. Itu dasar pertama. Kemudian, silessurekku engka masih Puang Allah Ta'ala, iyaro sengnge mampabarui teppe pada to rekeng makkukue rekeng canggih, kaiseng Android. Tuli engka tu menre koro pemberitahuan makkada, perbaharui HP-mu, perbaharui aplikasimu. Sama ini. Nasaba engka matu sewa wettu iyaro teppe e madodongi. Iya, pada to rekeng aga macuai, sehingga nalorang Nabitta iperbaharui. Ya, pekko carana iperbaharui ronangnge? Fa aktsiru min qauli la ilaha illallah. Famegai bacawi kalimat la ilaha illallah. Itu dari tahlil. Ya, nasaba beda tu bettuanna tahlil sibawa tahlilang. Yako tahlil iyaro ronangnge, tahlilan itu berarti ada satu waktu, engka seddi wettu, napigau iyaro tahlilan, dia baca itu tahlil berulang-ulang, maka disebutlah tahlilan. Naikia pakkutanana biasa te makkeda, magi ro na engka to matena di pitung essona misalnya, arega tellung esso berturut-turut ero tahlilan. Maga pendapatта menurut iyaro? Ya, maga menurutta tentang iyaro nangero tahlilan tetap pitung esso, yarega narekko narette pitung essona ri iko engka to amateang, mabbacai, mattahlilan istilahnya. Itu istilah bahasanya di kita, di Indonesia, tahlilan. Yang pertama, lisuki jolo ri sejarahna, magi na engka makkua. Nasaba memang para nabi, Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, de' metto nangka napigau iro maddeppungeng seddi wettu, nappa makkasamang makkada, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," ya. De' nengka pada rekeng idi ipigau makkoe, misalna engka to mateta, maddeppungekki ri wettu tertentu, misalna tellung essona, yarega pitung essona, maddeppungekki baca la ilaha illallah. Dasar engkangenna iye, muba'na iye agagae, di Jawa sana, okko ri Jawa, di tanah Jawa, engka ritella Sunan Giri. Iyaro Sunan Giri adalah pemimpin Dewan Perwakilan pada saat itu, alena rekeng pemimpin wakkile'na masyarakat wettu ero, kemudian engka to ritella Sunan Kalijaga. Iye Sunan Kalijaga paddakwah. Ya, paddakwah rekeng. Nasaba iro riolo masa depa nattama penjajahan. Belum ada penjajahan. Jadi, iyaro riolo depa naritella Indonesia. Ya, karena Indonesia itu terbentuk namanya pada saat merdeka. Nah, jadi sebelumna iya Indonesia ritella i Nusantara. Ya, atau di Arab Saudi dikenal dengan Al-Jawi. Nah, ini dulu. Nah, maka merdekalah Indonesia disebutlah, maka terjadilah kemerdekaan, maka disebutlah Indonesia. Nah, jadi di Nusantara pada saat itu engka ritella Sunan Jaga, belum datang penjajahan. Engka ritella Sunan Jaga. Sunan Kalijaga. Iya Sunan Kalijaga engka naruntu'i seddia kampong ri iro nonroi maddakwah, nonroi maccarama. Ade'na tauwe okkoro ri lalenna kampongnge, iko engka to matena, mappesta iyaro pitungngesso. Misalna iya esso na mate, baja, mappammula baja, mappesta, mappanre, menung, engka tona mabo. Maka menurut Sunan Kalijaga, makalalaing. De nasikenna engka kura lalennaro, de nasikenna agamata. Ako iyaro manre-manrewe rekeng, mappenungnge rekeng, makessing, artinya massidekkaki. Tapi engka seddi kuro, bangsana ero berpesta nasaba mabok-mabokni, maringkalingani, sewa-sewa iyanu de nasikenna sibawa agamata. Maka Sunan Kalijaga ini menyampaikan, napalettukangngi rekeng okko Sunan Giri. Ya, napalettu'ni makkeda, bahasata idi Ogi makkeda, "Puang, oh Puang, engka onrong uruntu ri lalenna iyaro kampongnge, iyako engka to matena tauwe, mappanrewi siminggu, nappa engka korona minung-minung, aga mabokni magani." Ya, makkedai, aga senna, Sunan Giri, aga senna, itate bawani naseng. Itate bettuanna ada, itate batarumui makkuro yolo, engka mo tu watu sewatu napaja. Ya, tapi menurut Sunan Kalijaga, engka masukanna makkeda, meloka sellei iyaro acarana ro dengan kalimat-kalimat yang bagus. Ya. Biarkan tetap berjalan begitu, makkeda siminggu rekeng, taroni siminggu, tapi meloka sellei lise'na. Lise'na melo nasellei. Maka Sunan Kalijaga memberikan kalimat ini, makkeda, iya banna mo nasipigau e. Pitungngesso iya mubaca, la ilaha illallah, daripada minum-minum ko mabuk-mabuk ko, iya banna kalimat tahlil yang mubaca, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka makkeda Sunan Giri, aja muanu ero. Aja mupalettukang ko masyarakat kuro kampong ero nasaba magi, naseng emmani iyaro acara bangsana ero bagian daripada ibadah, bagian daripada agama. Maksudna, aja kammana nasengngi aturan pole agamae. Ya. Ternyata Sunan Kalijaga nalorammi iya agagai selle nasaba kalimat-kalimat madeceng. Daripada onnangngero naseng mabok-mabok i. Apa dasar dalil, apa dasar dalil Sunan Kalijaga nana, apa namanya, berinisiatif, ya, istilahna, untuk sellewi agagai, ternyata engka ayat nangngarang. Dia kiaskan kepada pelarangan khamar. Ya, aga senna iya ko bahasa Ogina, malai kiasang iyarega perumpamaan, ya, persamaan. Ya, napappadai rekeng iyaro hukumna, hukum pelaranganna sibawa minumangnge, bangsana ballo, tua. Iyaro tempona wettu ero tempona Nabitta, masa awalnya itu khamar, depa gaga ayat rampewi pelarangan-pelarangan. Nah, makkedami aya'e, naseng iyaro kaum e napoji mala, aga je senna ro inru, aga je istilahna ro, napake anggur, ya, nampa naraci kurma, nampa naraci mancaji bisa memabukkan, weddingnge mappawaju, ya, mappamabok. Nah, depa niacca wettu ero. Kemudian berlanjut, berlanjut begitu, mammulani no ayat makkeda, sitongenna ri lalenna iyatu minumangnge, engka manfaatna, naikia cedde ladde bawang. Kemudian ismuhu, apa, wa ismuhu, apa namanya, lebih maloppowi dosana daripada manfaatna. Mudaratnya lebih besar daripada manfaatnya. Ismuhuma kabirun. Ya, maloppoi, lebih battoa iyaro mudaratna daripada decenna. Lebih maloppoi jana nennia decenna. Nah, maka depa naturung wettu ero, sehingga Pangulutta Umar bin Khattab makkutana ki Nabitta. Makkeda, "Eh, surana Allah Ta'ala, magi ero dadi siseng nanonno seddi ayat untuk maccangi haramkangi langsung minumangnge. Makkeda Nabitta, ade, yeko langsung engka ayat no, maka de'na malemma naterima sellengngi tauwe. Ya, jadi begitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatur skenario bagaimana agama ini, Islam ini mudah diterima oleh penganutnya. Ya, jadi kemudian berlanjut, berlanjut begitu, nonno ni ayat, naccanni. Makanya ni Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, la taqrabus shalah wa antum sukara." Sininna to mateppe, yeko muaseng alemu mateppe, aja muaddepperi onrong assempajangnge narekko engkako ri lalenna dalam keadaan mabuk. Ya, dalam keadaan demu maka sifarengngerammu. Ya, nasaba wettu ero kajajiangngi, massempajangngi, na de' nangka nalettu ero surah Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa antum a'bidun, wa la a'budu ma ta'budun, wa la antum a'bidun ma a'budu. Jadi, iyaro wettu ni malulesu ro. Ya, de' nangka nalettu nasaba mage mabuk, sehingga turung ayat e, naccanni koro. Makkada, "Ya ayyuhalladzina amanu, la taqrabus shalah wa antum sukara." Aja muaddeppiri onrong assempajangnge narekko engkako ri lalenna de' namakessing farengngerammu. Maka Sunan Kalijaga mengambil kias, yarega persamaan, perumpamaan pole kue ayat e. Dasar dalilnya di sini. Maka nabirengngi di kampongnge, sarekkoammengngi naselle'i iyaro kebiasaanna iyaro mabuk-mabuk e, manre-anre mabuk, narekko engka to matena, naselle'i pangulutta Sunan Kalijaga. Maka akkatana pangulutta Sunan Kalijaga, makkadai okko tu Sunan Giri, ana' eppona pa matu koro kampongnge laididi, sarekkoammai nafidecengi matu iya gagai makkada cennia tu parenta pole ri agamata, narekko engka to mateta tahlilan. Cennia parenta pole ri agamata. Nayakia daripada naseng iyaro tuli nafigau anu maja'mi manre-anre nappa mabok-mabok, magagantilah dengan kalimat ini. Iya bana mubaca naseng matteru e. Iya bana naseng mubaca matteru e. Nah, maka sining silessurekku engka ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Kemudian pada saat itu Sunan Kalijaga depa nasempa iyaro ana' eppona nasengnge iya, iyaro purai nadidi nasampaikan loko masyarakat e, terjadilah penjajahan. Nah, maka terjadilah penjajahan pada saat itu. Jadi, de' nasempa napadecengi iyaro, artinya najelaskan okko masyarakat e, maka sitonganna itu tania parenta pole ri agamata, naikia, apa namanya, inisiatifna mi panritata Sunan Kalijaga, bara iyaro adat biasa, kebiasaan, apa namanya, tradisi-tradisi iyaro maja'e naselle nasaba tradisi-tradisi anu makessing. Nah, maka iyaro dari akar itulah, dari situlah inaro rekeng lettu makkokkoe mancaji tradisi ri masyarakatta. Aja ko engka to matena tahlilangi. Dan hukumnya makkedai pangulutta Sunan Kalijaga, iye ko de'na pahangi tauwe, makkeda ternyata pale itu tania parenta, kemudian engka tradisi koro de'na sesuai dengan syariat Islam, lebih itu mupigau. Nah, tidak apa-apa, dibolehkan itu mengerjakan seperti itu narekko de'na pahangi tauwe. Nah, iyami ko napahanni makkeda ternyata tania anu, de' to mariga ko iko de' pigau'i, maka tidak apa-apa, tidak dikerjakan juga. Nah, jadi ko yengko, iko engka melo pigau'i, de' to namarigaga. Ya, nasaba tania to, de' to yakini makkeda parenta pole ri agamata. Nasaba narekko parenta pole ri agamata, berarti seddiwi kewajiban. Berarti narekko tania parenta pole ri agamata, wedding. Ya, bisa kita laksanakan. Jadi, silessurekku engka ri Puang Allah Ta'ala, daripada ya, misalnya engka to amateang, ya, daripada majjoge-joge mi magami, mabok-mabok mi pada ronnangnge, mending, apa namanya, kita baca tahlil bersama supaya iman kita ini semakin kuat, semakin terperbaharui, sehingga wedding ammani fina mareppeki ri Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko mabbicara hukunna ki wedding mua la engka yaseng tahlilan. Nasaba de' to gaga akkasolangan ri lalenna. Ya, de' to gaga akkasolangan ri lalenna. Ya, bahkan narekko biasa te mabbaca la ilaha illallah, tappa biasa tappa pada toreki nganu listrik, tappa tersambung itu listrik kepada Allah. Ya, tappa langsung iro farengngerangnge tattumpu ri Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi, sining silessurekku engka ri Puang Allah Ta'ala, naulle mappakkoniro jolo kapang, na malampe-lampeni. Iya mammuare pada engka ki ritu Puang Allah Ta'ala namasei ri lalenna antuangetta, ya, taddampengeng sininna atassalanna bicaraku, yeko engka pale de'na sitinaja, yarega de'na sesuai dengan apa yang seharusnya ri lalenna agamata, taddampengeng maraja, nasaba iyaro pura upalettukekki aga-aga pura wangkalinga, aga-aga pura ubaca, nennia aga-aga pura waggurui tempoku tudang riolona gurutta, tentuna gurutta di Pondok Pesantren As'adiyah. Ya. Jadi, sining silessurekku kuramasei Puang Allah Ta'ala, mappakoniro kapang. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.